United Women Forum of Karbi Anglong ahin pen patirpi ponsi bang suri sose aso-arlo atum chelangsi Diphu Govt Boys pathu aklam along MP anparta APCC meiphu Gaurav Gogoi amephi kekai. Kedamtang Jakhong niphai phli lapen pho arni Assam Pradesh Congress Committee ameiphu anparta MP Gaurav Gogoi kevang ahut Karbi Anglong arlo lapen Inglong aso aphan kepatu tekang pen danglok khei so angbong kepacharbo mimi lapen Inglong aso atum methang akhei adat pen harmit kachikim aputhak aning nangkaheno dunpo aputhak UWFKA ahin pen bang suri sose aso-arlo atum chepengsi Gaurav Gogoi murdabad pu pen danglok Gaurav Gogoi go back pu hangtaram ponsi APCC meiphu Gaurav Gogoi amephi setame kaipon. Kedamtang Congress sorkar kedo ahut Karbi Anglong aphan kopilo kipi? Congress kachari ahut Karbi Anglong aphan thangnat kapachingthur asai kedeng amatsi ave. Bonta non BJP kachari bom ahut Karbi Anglong alongri arlo monsam nangdosi ingsamjin pen choklem chodam longlo. Lapen longri ke-ongdung kachingthur asai thekpon longlo. Laso apotsi nangli ning kaheno kachibi ma puta UWFKA ameiphi Kasang Terangpi pen ningjepon. প্ৰতিবাদীটো আমি চলি যাম, চলি থাকিব, প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ থাকিম, চলিও থাকিব। আৰু তেওঁ ভৱিষ্যতলৈকে যাতে আমাৰ কাৰ্বিসকলক, কাৰ্বিসকলৰ মাজত আহি, কাৰ্বি আংলঙত আহি, কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ত কথা ক'বলৈ, তেওঁ কিছুমান মন্তব্য দাঙি ধৰিবলৈ 20 বাৰমান তেওঁ ভাবি চিন্তি কৰি পেলাই মন্তব্য দাঙি ধৰিব লগীয়া হ'ব। সেইকাৰণে আমি ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, ফিজি বাৰ্ণিং কৰিছোঁ। গতিকে ভৱিষ্যতত আমাক অত্যাচাৰ, অন্যায় অত্যাচাৰ আমি নামানো, এনে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তাৰ বাবে আমি এই সভাখনৰ পৰা আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ, গৰিহণা দিছোঁ। গতিকে আপুনি নিজৰ অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। আপোনাৰ নিজৰ ডাঙৰ অট্টালিকাখন লাইভ কৰক। ফাইভ ষ্টাৰ সমান, ফাইভ ষ্টাৰৰ নিচিনা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছত ৰকিবুল হুছেইন ডাঙৰীয়া গড়ৰ খড়গৰ পৰা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি আমাৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ ৰাইজে আমি নিজৰ কষ্টৰে আমি ঘৰখন সজাইছোঁ, সেই বুলি সেই ঘৰখনৰ বাবে আপুনি লাইভ কৰিবলৈ ইয়াত নাহিব। Karbi Anglong arlo Inglong aso atum harmit kachikim lake rat akhei adat kachopanglim atangka pen le kachikim kali. Lake methang jongjung akhi pensi methang kedo kethak kemesenji aphan harmit chikimlo. Lason ke Congress asongjapo atum setame chikimponlo. Lake nangli chini pamelo pulote halatum aphan kopi athesi kipu haihe lapen social media along kopi apotsi halatum aphan paklang haihedetlo. Lasi nangli jongsi lapuson asai nangklembom helang pulote nangliphan Karbi Anglong arlo along abangke dimklong avedetji puta ningjeponthu. Neli Gaurav Gogoi aphan kipuji alam abangke lahelo, je nangli Karbi Anglong along nelitum hemso hempi kekim pu along abangke nangli nangchijokdunde si akimi. Athema laso ahemso ahempi kekim lake nelitum Karbi Anglong arat akhi kali, lake nelitum jongjung akhi, bangphutin bangphitin kachikim ta. Nanglitum Congress asorkar kedo ahut, nanglipo Mukhyamantri kedo ahut, Tarun Gogoi Mukhyamantri ningkan 15 kedo ahut, nanglitum Congress asorkar ahut labangso, lason thot nanglitum rat akhi, rat avi kechongsip pensi nanglitum nangli hem nangli rit kachikim, laso atengsi chemathakok ajoinesi nelitum aphan non Karbi Anglong along keduk kelak rat aphan nanglitum lasonsi nangkipu tekang. Laso apot abangke nelitum ningduklo, lapen nangliphan pinremlo, lapen anta kalilang nanglitum klemrapet a MP Pradyut Bordoloi a-ottalika mate ahem tun, bhari bhari ahem kangtui, halake nanglitum people ante live paklang thekthek ke. Lapen anta kalilang Rokibul Hussain alangli ke kindu anu pensi kekim labangso ahem people ante nangli la nanglitum live kori haihedet ke. People nangli jakong avedet ke. Pilo phere do ke nangli. Laso apot nanglitum jakong chepaklang nangpo ke. Nanglitum laso apot live paklang hai nangpo ke. Seta labangso alam neli le kaningje kali, neli le kipu kali, labangso alam ke press media mate hangbadik, hangbad maithom along nelitum kelong alamsi neli nangliphan nangkevoi, langboi nangkipi, lasi nangli jongsi nelitum Karbi Anglong along keduk kelak arat aphan Nangli nangkepinrem, nangkelang un-e aphan lok puke ladak nangli vangvedet si akeme pusi nangliphan nelitum labangso amei pen nangliphan pinrem iklo. News report, KATV News.